Pasian a phat kha hi na. Ei a sa nai lo ken na ngai ciang kei leh. Mate amau pen Pasian a phat kha hi a, lungdam mahmah. Cangza mahmah mate. Ina tuna eite a ding na nuntakna kha ni vang ding siapa Sangte pa ni. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Hello. Sabbath ni siala paak hong suangte Topa in thupha hong piaksak hen. Etlawmin hingsuah thupi mahmah hi. In lungna mahmah hang ei. Tuni in zong ei pawl hi napi a hong pai hong kikhawm thei lo tampi takte zong ngai mahmah hang. In tuni a ka gen nop thu, hih mawhna kua kiatsuah hiam cih thulu a koih kai ve. Zingsang a i lesson khong, tu kal sung mang lesson kai teh, tu hih ka gen ding pen tua ka gel tawm hi kei maw. Sawtpi kha thum khawng, kha li khawng kigelkhol hi in. Tua le tua a kituah khelkhel, election dawng a kituah khelkhelte ka lungsim sungah a cing in, ka gel sawtpi tak hi in ah, hih mawhna kua kiat suah hiam cih pen khatvei zong online a huih lak a khah khin ngel hing kicing in ah. A hang khatvei gen le khatvei gen zong kibang khol ken cin. In tuni in ah a hi thei bang in ah kikum suk ni in, a Lai Siangtho zong na en un la, a limte zong na en un la, dena lesson siapa in hong gen teh, ka nuih bang za zuzen in, ka lim tam mu kik ngel a sinte cin ken zong tua lakah hong suangsuang ning kaih te maw. In Pasian in hong deihsakna khat om ai tam ci mai ing. In hih mawhna kua kiat suah hiam ci-in mawhna leilak a kia in hih kua no aw ci-a a deih lam lo maw, tua pen bang cih mawhna koi lai-ah kitei hiam, i mawhnate koi pan kikoi citei hiam cih tua sut nuam hi hang. In na kihum un la thukhenna khat Pasian kiangah nei ni aw. Ka nuntaknate hong bawl, hong piangsak Topa, mihing muk le kam le ka theihna uh cing het lopi Topa, nong hehpihna tawh hih thuthukpi ka gen ding laitakun pilna hong pia in, theihtheihna hong pia in, a melmual in ka genkhiat uh hang Topa, nangman hong lepsak inla, a hoih pen mimal in ka telsiam nading uh, nangmah kong phawk nading uh, nong itna ka tel nang uh hong suaksak in. Nong kaina khempeuh tawh nong kipelhsak a, nangman ka kim uah dai hong kai a, nong gualzawhpih ding Topa Jesuh min suang kong ngen Pa Pasian aw. Amen. En ni aw. Oh. Ai mah le. Lungdam mahmah hi. Tun. Bang hiam khat kisamsak lai veng e. He. Ci, oh, battery bei ai mai tam maw. Hong etsak sian tawh. Na en dia le battery bei hi. Lungdam mahmah hi. Hih mawhna kua kiat suah hiam cih tawh kisai i sut nadinga biakbuk i gen kul. Aina, biakbuk. Ngah lo leuleu. Nong hihsak dia. Kisam khat om ven tawh. Okay, thank you. Hih thei leng baih mahmah napi in i hih theih loh teh haksa mahmah hi. Ka thugen tua kipan hong ci uh le ken hong ka hun ciangtan sawm hi na, hanciam thu hoih ahih teh ci-in kisinsin e. Ahi a mek na wan a mek, ahi lo lam mek mek kha kai cianga. Tuing sang zong, pu tungin hong huh khat nak nuam ing. Feeling is not faith a cih pen, deih lua, sim ngei, koi lai a thei lo. Va pai phei nu ka va hopih tua hi zen ve. Feeling is not faith pen kamsangnu at mu ve ngo, koi lai a le a page number bang bui a le ci, bang pa in pheksa, early writing 72 hi ung ci ziau maw. In khangnote hi lai a, a khangkhate mi hampha hi. Kei bel tua teng tawh, a vanvan di ta e maw, Jesu hong pai hak leh, a zing lam cianga, nong vui kul ding e, lei peuh ah nong vui kul ding e. tua masung ka hih theih banga gen ding e na ci na uh a, lungdam mahmah hang ei. I hun neih khempeuh Topa kiangah zang ni inah, hia vantung bang lian hih biakbuk tawh kisai en pak ni ei guai, i theihtheihsa hi in. Hih biakbuk pen vantunga a om bang lian Mosi a lah i hi zen ahi ve. Mosi in hong lamteh hih pen biakbuk a dei sungnung pen, hih pen a dei siangtho mun, hih pen siangtho bel mun, siangtho munah khuaimeivak sagih, manna 12-te, hih namtui halna om, hihte in khiatna a neih dan, hih pen Lai Siangtho simna ahi ve. Lai Siangtho pen nisiala sim kul. Tua cianga na sim khempeuh genkhiat kul hi aw, na genkhiat kei maw, sawtvei kimang khol lo. Lai Siangtho khawng, Bible study khawng pia ding a, Lai Siangtho muan man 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 lecin kiciamteh thei semsem in, i genkhiat kei le mang kik. Tua pen hiah i Pasian thu Lai Siangtho sim dingin, tuate mi kiangah na lawm na gual kiangah genkhia dingin, zingsang nitak siala thu ngen ding hi in. Topa Jesu kawk mawk ahi ve. Keimah in nuntakna khomun ka hi hi, keimah in leitung khuavak ka hi hi, kei kiangah nong nget khempeuh kong pia ding hi ci ahi ve. Kum khata tunia i gen pen mawhsut, mawhsutna, sut tawng hi lo maw? Mawhsut, hia i mawhna phel. Hih lai-ah kum khata khatvei bek pai ve. I thulu i gen ding pen hih mawhna kua kiatsuah hiam hi ven maw? Hin hiah hih sunga a om sunga, siampipa a om sunga mipite khempeuh in bangci zen uh a, en lehang. A Lai Siangtho na sim mai uh, a thu a, a Lai Siangtho dong gelh in hiah ken a lim zong lak kaih teh zo kei kha leng, i zakzaksa nong cih khak ding uh pawlkhat in maw, hong gen samsam ning inah. Hiah mipite pen a kimah thu ngen a om ahi ve. Hih lai-ah tua Pasian in hiah a ompih laitak pen Israel mite lamdang veve maw, meikang a biakinn tungah a om leh Pasian a sungah om cih a telna uh hi kei sam ahi ve. Tua hun sung peuhmah kuamah lut loin high priest pa bek a lut hi in, hih siansuah ni pen en lehang i kum khata khatvei bek hi in, tua pen mawhna sutna hi in, tua mawhnate koici tei gen lai ni aw. A banah en lehang, biakbuk mahmah i et phot dingin en lehang, hih takah, ka Pasian aw, Pasian aw, na lampite siangtho hi. Eite Pasian za a lian bang Pasian a om diam, David in na ci mate. En lehang, en aw, tun hih biakbuk in bang teng gen a, tangthu sut bek i hi a, ahih kei leh upna guipi gen i hi a cih maw? Hiah, hih lam pana nisuahna lam nga in maw, hih biakinnpi pen biakinn a lam uh a nisuahna lam nga limlim inah, hih lai-ah lut phet leh hih altar of sacrifice ci-in, hih pen Calvary mual ahi ve. Hih in hih laver pen, hih pen a court ci-in a huang sunga om tegel ahi ve. In hih takah pen khutsilna, siampite a sunga lut ding khempeuh khutsil, tua pen Topa Jesu bek mawhmaisakna a nin khempeuh silkhia koih ahi ve. Tua takte hih pen biakinnpi sung hi in, i lut lianteh, hi dena i gen maw? Hiah, no, na lutna lamlam un na ngaihsun lel un la, en lehang. Hih khomun pen leilu lama om hi aw. Leilu lama om hi in, tua mana leilu lama khomun 12, phengguk, phengguk om inah, dawimangpa in Hezekiah le Ezekiel sunga i leilu lama na tu nuam hi a cih pen hih lai-ah phengguk a koih nuam ahi ve. Tua hileh hih ama koih phengguk, hih phengguk, hih phengguk, guk, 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 hong paikhiatna hih tak pan hi zen hi aw. 666 maimai lo, hong paikhiatna, Pasian a kineih nuam dawimangpa Satan pana, hih tak pana biakbuk pan hong paikhia. Hih bang ka theih pen ka tate Pu Pu Tungte tungtawn, Singbawite tungtawn a thei pan zen kai ve, hih 666 hong paikhiatna maw, ken tua nidang thei khol lo, hi sa mahmah kai ve. Hiah takah hih pen leitaw lamah khuavak na theih zahzah na gen leh tamvei cian ding, na gen kei leh mangngilh ding hi lel. Tua tak hih takah nisial zingsang nitak sial a thu ngen i nget kul, tua pen altar of incense. Tua takte hih pen mercy seat, tu laitaka Topa Jesu hih lai-ah om hi aw. Hih lai-ah a om mana a kim a pama ten thu i nget leh mawhna hong maisak thei. Hih lai mun pan hong paikhiatte close of probation, hehpihna kongkhak kici. Tua pen a tanglai-a a lam uh en lehang hih tak banga kimu thei ni, a tel a hi ding a, i lut phet a, hiah haltumna biaktau, laver ci-in siampi high priest pen hih sungah lut in mawhna a neite hong pai in, amau gan tungah nisiala pen hih lai-ah gan lu tungah a khut nga in, tua pen a mawhna, mihingte kiang pan i mawhna gan tungah tei ai ve. Tua khat maw, tua gan pen koici pai hiam, tua gan tei in ah i mawhna khempeuh hih nu hih pa in ah a mawhna khempeuh sut in hih ganhing tungah suan ai ve, mawk kiat lo ai ve. A mawhna khempeuh hih nu a suan, hih in biakbuk sungah paipih cih khat maw. Tun a banah en le, hih lakah i en lehang i holy place ci-in, the most holy place in, i buk tualah hihte gel, laver le i altar burnt offering, hihte i mitkha in musak leu cin, hihte in bang khiatna nei hiam en ni maw. Hiah sumngo tawh kibawl pen hiah i Topa Jesu in dikna hi, sianthona hi cih lim, hih pen i tel mahmah ding a, a lim i gen hi. Kisil nadingin sumngo kuangpi khat le a tunna sumngo in bawl in ci. Topa in tua pen biakna tau le kikhopna puanbuk kikal koih inla a sungah tui koih in ci-in, hih pen khutsilna dawkate bawl, nupite bawl maw. In tuate high priest tua dina i gansi khit ciang hih siampipa in tua gansi pen hong paipih ta ai ve. Hih pen daily service ai ve. Nisiala hong paipih, zingsanga hong pai, nitaka pai, zingsanga pai, mi khempeuh, mawhna khempeuh pen i hiah, mawhna hiah a kiu ah tat ai ve, hiah si maw. I tuuno ahi zongin tuusi ahih kei leh vakhu si, a zawngte a dingin vakhu hong pua phei in ah, zingsang biakpiakna hih lai-ah a ki ah a si tat. Nitak teng pai leuleu in, nitak a hong paite pawl, zingsang a nasemte pawl, nitak a hong paite hiah a si tatsak. A si hiah kikhol den, kum khat bup hiah a ki ah a si tat den, mawhna khempeuh hih lai-ah khol meimai in, Dan Zila a lian 8 a neu 14 ah i biakinnpi kisiansuah ding a cih pen kum khat a khatvei pen Atonement Day cianga hih lai muna teng khempeuh paikhiatpih in, kum khat a khatvei kua paipih hiam cih leh en lehang, hih he, hi nai lo lai. Aw. Hih pen hi. Hiah a dei sungnung penpen ah siangtho bel munah i manna koihna khambel tawh a pak a palh a zong ciang khut tawh thukham 10 suangpek tawh, thukham 10 suangpek nih tawh hih singkuang sungah om ai ve. Tua singkuang sungah om pen hih takah en leng singkuangpi sungah a si in koih inla, singkuangpi sungah kong piak ding teci panna koih in hi in. Hih takah hih pen siangtho bel mun hi in, hih pen vantung mi nih hi in. A taktaka leitungah Mosi in a bawl a, suai tawh bawl ai ve, kham taktak bek tawh a bawl hi. Tua pen a kha nih kituahsak in, a kha khat a kha nih kituahsakin a kha khat tawh a pumpi liahin hih kikal mercy seat kici-in, hih mercy seat pen Pasian tokhom kici-in thukham 10 suangpek tung pen leitungah zong tang ci zen ahi ve. Leitungah zong tang hi. Tua ciang hih thukham 10 pen koi pana a lak a en ni maw, hih takah i Mosi kiangah a lak dan hi a, Topa in ama a a gelhsa mualtunga mipite kikhop ni uh a, meikuang laka no tunga a tangkosa thupiak 10te mah hih suangpekte tungah a gelh hi. Topa in tuate kei hong pia hi. Tua ciangin mualtung pan kong ciahsuk a, Topa hong thupiaksa bangin ka bawlsa singkuang sungah suangpekte ka koih hi. Tu-in tuate tua ci om lai hi. Mosi in hih thukham 10 suangpek nih vei la in a, a khat veina pen Pasian tokhom tunga, Pasian tokhom safari suang ci-in suang dum, tua tak pana la ngiat in Pasian in atsa a pia ahi ve. Tua pen bang ci a, Mosi in paitam. A mite in tuuno bawngno milem a biakte heh lua in paitamna sa luaite paikha in kitamin huih laka lengin a vu a lengin top theih ding om lo. Tuate, ei Mosi, khe hong pai kik inla, tun nang suang hong sui o tawng, nang suang sui inla ken hong ngan ning ei ci-in tua pen Mosi in suang bawl ta, sui ta, Pasian tokhom pan kila lo in a, suang sui in tua khit takteh Pasian kiangah paipih in Pasian in a khutme tawh at. Tua pen Mosi ten Israel mite in hong zawnzawn pen tua pen hi in tun Jerusalem khuataw a suang kawhawm ah Jeremiah kamsangpa in kapkawm ah sel maw. Tua zong kamsangnu in leitung bei ni ciangin, leitung bei kuan ciangin Topa sung pai man kimu kik ding hi ci lai a ve. Tua zong a tangtung nai lo khat maw. In a banah en ni maw, hih takah bang hangin Lai Siangtho Lui sungah biakpiakna in ganhing gawh ding kisam sese a en le hang maw. In a taktakin thukham in na khempeuh phial sisan siansak dingin kal a sisan kibua loin mawhna maisakna om lo hi. Hiah Adam le Eva in a nek ni-a na si ding hi ci-a a nek cianga a sih lohna pen amau si loin tua ni-a tuugo in a vun hawk in a zahmawh hi ahih mana, amau sih tanga Jesu si ahih mana i amau a si lo hi. En le hang, mi tampi mi mawhna maisak nadinga a kibuakhia thukhunna ka si hi ci ngiat ahi ve Topa Jesu in. Hih a si pen tanglai pek pana hih biakbuk i theih kei leh Jesu kithei khol lo ding. In early writing i sawm, laimai 72 ah, feeling is not faith. Nopsa, aha, nuam mawk ei. Upna hiat kei ci le lai ve. Lem a thupi dan mate. Jesu, Jesu, Jesu maw. Jesu thei lo maw. Nawh cih lua cia thei khong e, ka khuvengte suangpheite i taw cia kigen mate. Tuate ding hi loin hiah bang ci hiam cih leh, Korintu masa, Roma a lian 10, a neu 14 pan 15, 17 na sim leu cin. Kisawl kei le kua pai dinga, pai kei le kuan gen dinga, gen kei le kuan za dinga, za kei le bang ci theih dinga, thei kei le bang ci up dinga, um kei le bang ci zuih dinga, Paul kammal ahi ve. Tua hi meh, feeling is not faith. Hi, nop i sak bek pen upna hi dek lo. Upna i cih bang, Topa Jesu na gen, Johan a lian 15 neu, 14 neu 15. If you love me, keep my commandment. Pah gemgam kei. Kei nong it le maw, ka thukham zui o. Hi lel. Ai kei le, a version dangah, if you love me, obey me. Hi lel, obey me. Kei nong it le, ka thu mang o. Hi lel. A thu na man kei a it lo hi lel. A thu na manna pen itna hong san in upna tawh, hehpihna tawh, gupna a khawn khongah hong pia ahi ve. Tua mana hi takah Jakob in zong na gen e. a lian 2 a neu, James a lian 2 a neu 14 pan 16 ah, ai, ute naute no, upna hong lak dep sin aw le. Gamtatna om lo in na upna hong lak sin. I maw, ken na sanggamte kiangah na gilvah aw, na khualam aw, na khualum aw, na cia aw, bangmah na piak kei leh na zawhpih ahi ve. En aw, ken ka upna tawh, gamtatna tawh upna hong lak ning ei. Gamtatna hoih om lo in upna hi lo hi, a si hi ci ngiatngiat. Tua hi teh, hihte thei lopi in Jesu bangci up ding? I up pa a thu thei lopi a koici up ding? Ka hatna, ka siamna khat, tua khat maw. In i mi i up ding teh, bangci banga i hiah Topa in hong gen lai hiam cih leh, biakbuk thu in hong nak Jesu thu. Biakbuk thu i tel kei leh maw, Jesu kithei taktak lo ding. Tua mana Seven Day sim loh peuhmah in biakbuk tua za kin lo. Tua dawimangpa nak zat lai in De Montfort nangawn hih Seven Day sungah biakbuk om taktak ken te cisak lai aw, puna ka om lai in hih biakbuk in Jesu thu nak gen lua ahih mana dawimangpa in hemkhia nuam e na cina uh a, 666 biakbuk pan hong pai lam i theih pan ve Seven Day ten na cina uh a. In tua teh mawhsuh dan leuleu pen siampite mawhsuhna le mihingte mawhsuhna en ni maw? Hi hiah en le hang, siampipa amah bekbek mawhna sut nadingin bawngtal khat hi aw. Mi khempeuh, mipi khempeuh mawhna sut nadingin keel nih hi aw. In keel nih lakah keel khat pen Topa keel, keel khat pen dawi keel. In tua dawi keel pen tungah a khut uh nga lo ahi ve. Hih Topa keel tungah a khut uh nga in a mawhna khempeuh sut in, Israel mite khempeuh in a mawhna uh hih keel tungah suan in a suat khit uh cianga, i amau a sa teng khempeuh bangci hiam cih leh haltum uh ahi ve. Hih takah a guh khawng, a vun khawng maw, haltum biakna tau den a i cih pen maw. In amah in a khate balkham a ci, vakhu bang ahi te maw. A zawngte a ding vakhu hi ahi ve. Ak peuh hi lo maw. In a hau zo deuhte, a hi zote a dingin tuu ahi ve. Zingsang biakpiakna in a hal kul. In tua pen haltum in ah, hih in Pasian Topa a lungkimsak gimnamtui khat ahi hi. Tua in bang limci nga en le hang, biakbuk a limcinna nih ei a dingin Jesu kicinsak bang a hiam? Korintu sungah Paul in limtak hong gen, silngo sawh loh buhnel mek man thakna ahi takpi bangun, tua mah na sawh nadingun silngo lui na pai mangun, a hangin Khrist eite Pasian tuuno in biakna i pia zo hi. Silngo lui, silngo lui pai in cih pen a takah i lungsim, i neihsa, i cihsa, i neihsa, upna i pianthak ma i neih lungtangte paikhia dingin silngo thak, lenggah tui thak a cih pen Topa Jesu thu. Israel mite savun unmui sungah lenggah tui thak kithun thei lo. Savun unmui sungah lenggah tui thak thun leng puakkham ding hi, a lenggah tui luangkhia ding hi a cih pen kam, Israel mite in i upsa khat, sandan, amau updan khat om e. Tua a om pen paikhia phot lo a Jesu thuhilh sang zo vet lo e. Tua cianga savun unmui sungah lenggah tui thun teitei leng kitam ding ci ahi na. Topa Jesu in bang na ci ahi, na siangthote ui na pia kei un la, vok mai a song man phan na pai kei un ci. Bang a cihna, a tel zo lo pi khat gen teitei le cin hong heh ding ahi ve. Vok banga, ui banga a tel zawh loh pi guangdah aw. Lenggah umlui sungah lenggah tui thak thun ken cih maw. Tuate i telsiam ding khat cinin tun hih teng khempeuh dena gansi ko paipih a, Hih mawhna kua kiat suak hiam? Mawhna kua kitei a? Denin ah mihingte in bang ci a, kua tungah tei ahi? Ganhing lo tungah tei ve. Mawk mai lo, hia mawk kiat lo, hia lai-ah huih in len in, hih mawhna hoihtak ken ve ua nuai, kua hia cih ding om dek lo in, na mawhnate khempeuh keel tungah nga ngiat in, na thumte, na mawhnate khempeuh keel in pua, kitei ngiat, mawk pai lo, tua keel pen go in koi ah paipih en o. Tun tua ahih manin eite in vantungte khengin a pai tulpi Pasian Tapa Jesu i neih khit nungsang i pulak tua upna kiptak len ni. Hih lai-ah a si paipih ahi ve. High priest pan, siampi pan, ngaihsun o guai. I mawhna kua kiat suak hiam? Kikua suak dek lo. Na mawhnate khempeuh keel tungah, keel thatin a si tawi phei in. Biakbuk siangtho bel mun sungah, tua ciangah siangtho bel mun sungah hiah Topa Jesu in a si theh a mawh hong sutsak ahi ve. Mawhna maw a bawl khempeuhte i mawhna a mai leh ama tungah tukik kitei mahmah maw. A mai lote pen amau kemkik, a maite khempeuh pen Topa Jesu tungah tukik ahi ve. Tua pen tun Jesu in pua ta ahi ve, na cina ua. Topa keel in pua maw. Topa keel pana a si tawi in siampipa in a va theh teh a maite, a mai lote, i pulak loh, i kisik loh, mawhna mai dek lo, mawhna pum mai lo, i kisik mahmah, i pulak teh mai pan. Tua ciangah Jesu in hong tatna zong pen automatic a na khempeuh ah hong tan hi dek lo. Adam le Eva mawhna pana hong tanin na bawltawm mawhna pana hong mawktat lo. Na bawltawm mawhnate khempeuh pen na kisik kul, na pulak kul, tuate man hong maisak. Tua khat. Tuate hih lai-ah aman mawhna pua ta ahi ve, mawhna mai khempeuh. Gupna ngah ding khempeuh mawhna pua ta. Tua pen ko koih a, hih mawhna kua kiat suak hiam en ni aw. Mi siangtho i suahna pen en le hang, mihing sepsa hi lo, mihing hanciam hi lo. Na upna hangin gupna na ngah ding hi. Hiah Topa Jesu in en le hang, a beisa i mawhnate hong selsakin mawh nei lo hong tangsak hi. Hong sel ahi ve. Ei hih theih hi lo. Topa i up teh, Topa Jesu in i silh lohpi ding puan hong pia in, dikna puan hong piak teh mi siangtho a kitang ahi ve. Mihingte hanciam tawh hi het lo. Ahi hang upna hong kal maw. Tua ciang en ni maw, ban en sin ni. Rom a lian 8 a neu 29, a hangin Tapa pen sanggam tampite laka tacil a suah theih nadingin Pasian in a theihkholhsa mite ama Tapa tawh a kibang dingin a laitansa ahi hi. Hih laitansa i cih pen predestination ci maw. Topa in tan khin hi. Dawimangpa in singkuang aikuangah a hei dan pen hih Lai Siangtho kammal zangin midang dawimangpa in Pasian in hong laitansa gupna i ngah ding le a ngah dingte in ngah ding, a ngah lo dingte in ngah lo ding, Pasian sehsa ci-in mi a sih teh, dah kei aw, ei Pasian laitan hi hang ei, ei ni hi ci zen, tangpi zawl bangah misite, ei ni hi ei ci, naupai khat, naupai kim lai khat hong amah le amah guak a suak ding, a suak, amah guak hi thei lo cia lum hi ding ahi ve. A nau in a huih lam pana phuziau hi ding, a ki-upmawh dan maw. Phuziau a cia nak thei loin si ahi ve, pammaih lua, ka inn tungte lian ahi ve. Lalpi nun thei ding ve, ka omna tungte lian hi in, a pa sa pau in bang ci. A taneute hi cia cia, lalpite cia zong pha lo lai, numei no pasal no om ciltel pen in a pa uh kigen thei mahmah cia Lamka nasem a om e. A cih tak te hong pai. A lawmnu pen dam lua kisa, dampih lua kisa, suang sek hi ven, lam gei a sung ding bung khat bangzah hiam khat thaman a suang sek sese uh pen a suah dingin tu nai ciangah amah a huh diam lo te va pai in, inn a amah le amah suak ding a cih leh lumsa ding kikhai khawng hi leh hoih ding ahi ve. In a nau in phu le phu ka cianga a nak om lo in si ziau. A pastor pa in, "Lunghimawh kei o, ei nei hi, Pasian laitan hi hang, i sih ding Pasian in a sehkholhsa hi," ci dek suai ahi ve. A lauhuai dan. Dawimangpa in ahi lo lama hong hih in Pasian tunga khasia ding, nang Pasian aw, hih naupang teng genthei dinga naupai kim lai sisak maw, bang dia hih nang biaktak kei teh ka khuapihte bangin ci lian ahi ve. Na Pasian uh koi ka heipih ang lau, tolum ning ci zen ahi ve. La phuak in tungsian mang sum bang ka biak sang, gala cikpi beleng meh zaw ning ci ahi ve. Siate, dawimangpa in i siate hilhkhial in, hih takah laitansa a cih pen a hoih lama la in Pasian tungah khasia dinga hong koih. Ute naute, limtaka i tel ding hoih mahmah maw? In Pasian in hong laitansa pen maw, gupna ngah dinga hong laitansa hi in, nang deih tawh teel le kei deih teel tawh gupna a ngah lo i hi aw. Hiah en hi. Philippi, a hang in a hoih ama deihna bang deih ding le a sem dingin note sungah a sempa pen kua? Pasian hi, ci ahi ve. Tua in tua Pasian pen Topa Jesu hi in, tuucing Hebru a lian 13, neu 20, 21 ah, tawntung thukhun sisan tungtawnin a lian tuucingpa i Topa Jesu misi pana thosak, tua lemna Pasian in ama deihna sep nadingin a hoihna khempeuh note hong guanin, Jesu Khrist tungtawnin eite sungah ama lungkimna bangbangin hong sem henla, ama tungah a tawntungin minthanna om den ta hen, ci-in pen Paul in na gen ahi ve. Tuate i ngah nading le nuntakna i ngah nadingin nang le kei a ding bang kisam? Up mawkmawkna a hiam? En leng, thu nget kul e. Thu um i cih teh thu zong nget kul ding e. I nuntak hong khel ding e. I nuntak kikhel pen upna hong sangin hehpihna tawh gupna hong pia ahi ve. Gupna bel a khawnkhong ahi ve. En leng, ama thupiakte manga ama lungkimsak i hih manin ama tungah i nget khempeuh i ngah thei hi. En lehang, i ngah theihna Topa kiang pan a khawnkhong a kingah. Mosi hun lai-in en lehang maw, eite, Korintu nihna sungah, eite ama tungtawnin Pasian thumaanna i suah theih nadingin Pasian in mawhna a nei lo, amah eite adingin mawhna suaksak hi. Topa Jesu ahi ve. Hih lai-ah gul en lehang, hih pen bang hanga midang hong dong ngei ve aw pawlkhat in. Bang hanga Topa Jesu pen gul lim a hih sese a, tuuno lim hi a, vakhu lim hi a, gul lim hi zel hong ci hong dong om ahi ve. He, hi mah. A hang pen Jesu a sihna pen nang le kei hanga mawhna a suah man a ci ve leh Paul in mawhna hi ahih manin aman mawhna nei het lo ahi hang, nang le kei mawhna tang dinga hong sih teh mawhna suaksak hi ci ahi ve. Tua mana gul a sia penpen dawimangpa lima Topa Jesu hong om teh, tua nangawn a en mite khempeuh in bang ci lai ai? Damna ngah lai ai ve, note sungah nasep hoih a panpa Khrist Jesu ni dongin a bucing dingin semsuak ding ci-in ka muang hi. Hih lai-ah en nuam hileh a si ding, a si het lo ding zen ai ve. En vaw, en vaw kici-in en nuam loin si a taktaka a sihna bang hang? Gul tuk maw? Pasian bawl maw? Kua teel? Ngaihsun aw. Nang ama deih teel tawh en nuam lo teeltal, en zo lo maw leh? A mulu heisak leh en nuam hileh, a et zawh loh man hi lo, a muk hau loh man hi lo, a ut hang ngah lo hi lo, amah mah in deihtelna tawh kul kei ci-a a deihtelna tawh a si ahi aw. Nang le kei zong gupna i ngah kei leh na deihtelna tawh, ka deihtelna tawh si ding hi hang aw. Tua pen Pasian in hong laitan a, gupna ngah ding hong laitansa ahi ve. Ahi hangin nang le kei i deihtel tawh a kisi ding, a kikang ding ahi ve. Mate 25 a gen ve Topa Jesu in. Tua hell pen dawimangpa le dawite a ding bek a ka bawl hi. Ahi hangin mi tampi tak kang mawk uh hi. Bang hang hiam cih leh amau kang nuam in pai litlit mawk ahi teh. Pasian in humsam kaih lo, Pasian in hih thei lo. Hilh bek, na deihtel tawh i si ding maw? En ni maw? Hih lai-ah a puk lo ding note hong kem thei, khelhna a om lo, lungnopna lianpi tawh minthanna ama omna ah, note hong puak thei pa, hih i mawhna khempeuh hih lai-ah i suat pen en le hang, vangliatna a nei pen thungetna ahi ve. I thunget ding Topa in hong kal, thu ngen leng hong gualzawhpih ding in, Topa, Topa hong ci khempeuh vantung gam a lut het kenteh, ahi hangin vantung a om ka Pa deihna bang a gamtate bek tung ding hi ci aw. Ka thumangte bek, if you love me, obey me, if you love me, keep my commandments, ci ngiat ahi ve. Tuate i theih zong kul, i zak zong kul, i theih khit teh um in, i up leh zui ding, i nuntakna kikhel lo, nuntakna upna pen zuaupi. Na nuntakna, i nuntakna i kikhel ding pen Topa Jesu in zong, Johan 3 sungah Nicodemus na gen, oh, pianthak a cih pen koi ci lo, pianthak a cih pen huih in, koi lam a nung hiam, koi lam a pai hiam cih thei lo. Ahi hang a singkung kiling maw? In tua manin hih takah upna hangin gupna kingah hi. Tua upna pen a tawpna hih i thugenna, mawhna koi ah kitei? Hih mawhna kua kia suak hiam? En ni maw? Hih pen scapegoat ahi ve, dawi keel. Bang hang hiam cih leh tua ni-in na siat nadingun note a ding thoihdamna kibawl ding hi. Tua ciangin Topa mai-ah note mawhna khempeuh panun na siang ding uh hi. Siampipa hong pusuah teh dawi keel tungah ama tungah om khempeuh teikhia leuleu. Mi a pan a pan gen leng, mi khempeuh in mawhna pen keel tungah, Topa keel tungah, Topa keel pan a siampipa in, siampipa in hong ciah teh hih dawi keel tungah ngai in, hih dawi keel pen gampalak ah kihawl in ah, kuama suksiat lo a, amah le amah si ding a i paikhiatpih. Hih in kua limci nga en ni maw? A banah pai lai ni. En leng, hiah siampipa in dawi keel tungah a khut ngai in, mi siangtho, mi dikte, mawhna mai mite khempeuh ama tung pana hiah a tei khit teh hawlkhia in, hih in kua limci nga en ni aw. Dawimangpa limcing, hih mawhna kua kia suak hiam kici lo ding hi. Hih pa tungah suan kik in, scapegoat dawi keel pen gampalak a that lo a kikoih mah banga, hih dawimangpa pen kum 1000 sung amah hih tungah om ding ahi ve. Tua ahih manin hih takah en le hang, mawhna nak thupi mate. Adam le Eva in a bawl khak mawhna pen, tua pana a banbana mawk koih lo, kua bawl, hih pa bawl ahih cianga khatvei lai siam, sanctuary Kawlgamah Sia Khai Mengte pawl in na sin uh in, master a sinna uh ah hong dot khat kei hong dong ahi ve. Ken zong bel puna a na sin khin e, tua pen kei kihel lo ka cianga. Tua hi leh dena keel ni om hi ven maw? Keel khat tungah mi khempeuh in a khut ngai in, tua pen a mawhna, leitung mawhna puakhia hi. Tua ciang hih zong, siampipa in mawhna khempeuh, mawhmai khempeuh i mawhna a lu tungah suan in, tua zong dawimang, scapegoat zong mite khempeuh mawhna, leitung mawhna puakhia mah hi lo maw, hong ci. A kilamdanna bang, scapegoat in, dawi keel in mawhna a puak leh Topa keel in mawhna a puak a kilamdanna bang na thei uh hia? En ni aw. A kilamdanna ah Topa keel in mi khempeuh a pua in khat. A nihna, Topa keel in ama a hi lopi mi a pua in. Nih maw? Dawi keel leuleu, Azazel keel zong kici, scapegoat zong kici. In tua pen in mi a pua, mi khempeuh a pua lo, mawh a mai teng a bek pua. Tua leh tua mawh a mai teng pen bang hang kipuasak ai diam? Hih teng pen nang bawl hi in, nang guat hi in, hih teng in deih lo mawk ahih teh nang kiang mah na pua kik o, na ngai hi ei, a kici ahi ve. Tua ahih teh mawhna pua hi dek lo in ama ngah kik hi lel hi. Tua manin i mawhna, hih mawhna kua kiat suak hiam cih bang ding khat beek om lo a, mawhna a thupi zia. Tuni-a mihing khat bek i hih zongin i tel mahmah ding ka deih pen biakbuk thu, hih Lai Siangtho dena biakbuk sungah Lai Siangtho sim lopi-in bangci theih ding, thei lopi-in khuaimei koici vaksak thei ding. Tua pen hih biakbuk in Jesu thu gen a, Seven Day Adventist te sim loh biakbuk thugen hih bangin khat beek om lo, mi hampha hi hang. I vekpi-in mimal khempeuh gupna ngah nang Topa in hong suaksak ta hen. Amen.